Nej pw li rau lawm. Nws ua no seb yom. Tsis pum, tsis pum. Koj tus nais loj, muaj tus zoo lawm. Ua xej, mej yog ua cas ua mas yug me nyuam li os. Hnub no lawv yuav thaij tom lub tsev tom no na. Lawv thaij tom lub tsev tom no hnub no na. Koj tham nws los nws yeej tsis tham li na. Nws tsis tham li ho. Koj saib kuv sau ntawv ntau npaum no nws xij kuv tso lus sau ntawv, kuv muab kuv lub foos rau nws, nws tsis hu, kuv tias nyob zoo tij nws tsis hu. Kuv tias ua cas koj nim tsis teb kuv li os, nws paub tias kuv chim nws thiaj sau ntawv tias kuv tseem mus kawm ua doctor kho mob nyob Canada lawm os, thiaj tsis tau khoom teb koj xwb leev ne. Kwv na, ces kuv yuav tsum hais kiag qhov ntsiab lus, tus neeg no phem os. Niam kuv tias kuv tuaj Thaib teb chaws mus lawm, kuv coj tau 35 leej tuaj, nyiaj tsis tas, yog koj muaj no xa kuv li nyiaj los rau kuv no xwb, tsis yog tias yog koj muaj no pab kuv, nws tsuas xa kuv li nyiaj los rau kuv no yog. Ntev ntev lawm, kuv muaj chaw siv nyiaj kuv txhaj nug koj.